ШолгӀа корта. Дагахь доцу гӀо. Дешан хьалхенан тӀаьхье. Зеделларг ду шайгара девлла зуламаш шайн карарчу Ӏедалан гӀоьнца тӀекхуьучу тӀаьхьенах къайлаха дахлур ду моьтту нах телхина хилар. Корнелий Тацит. Михаил Тариэлевичан ойланаш юкъахъехира тӀулг хьажош табинчу урамехула герга догӀучу говрийн ленаш тоьхначу бергийн татанаш. Иза хаза ладоьгӀна а валале, йиллинчу гӀопах чоьхьа велира дикачу дойшкахь герзах воттавелла ялх бере. Хьалха сирачу динахь вогӀура хӀокху махкахь хийла эпсар шех хьоьгу элдарчу дегӀара Куьце хӀирийн округан начальник инарла-майор Кунтухов. Цуьнан некъахой бара веллина дӀа цуьнца хуьлу воккхах ваша Афако, кхин виъ ялхо. Каде динара а воьссина, кхин дӀасахьажар а доцуш, цӀа чу волавелира Кунтухов. Цо урх тесна йитина говр ега а елла, бай тӀе тӀедетта юьйлира. Дукха хан ялале чувеанчу Лорис-Маликовн адъютант Золотаревс Кунтухов ша тӀеэцар доьху элира. Чувола алахь, кхоссарийна вузавелира Михаил Тариэлевич. Шаьшшиъ ший кавказхо, цхьана гонан ши стаг валахь, Кунтухов безам ца латара Лорис-Маликовна. И цабезам хила бух бацара. Кунтухов хьуьнаре инарла а, говза дипломат а, хӀокху ламанан халкъашлахь лоруш стаг ма вара. ХӀетте а цуьнга ладоьгӀча, леррина хьаьжча, оцу арахьарчу куьцаний а, хьекъалечу къамеланий а тӀехь шалхо хиларх шек вуьйлура. Амма империн дуккха а гӀуллакхаш дина Петербургехь яккхий зӀенаш йолу стаг иза хиларна, мел ца лаахь а, Кунтухов лара деза Лорис-Маликовна. ТӀе дукха хан ялале хӀара берриг ламаро гучуьра бовларе дог догӀу хуьлуш хиларо дагана маслаӀат дора цунна. Охь, сан хьомсара Муса Алхазович, мича ма гӀо валийтий хьо со волчу? БӀаьргаш ерриг юьхь екха а елла, Кунтухов маркъовла санна, ши куьг дӀаса а тесна, кегийра гӀулчаш йохуш цунна дуьхьал а вахана, иза пхьарс лаьцна гӀиллакхехь кӀедачу гӀанта тӀе валийра цо. Ша дуьхьал охьа а хиъна, хаттаме хьеша хьаьжира Михаил Тариэлевич. ТӀаккха, хьомсарниг, хӀун ду керла? Оцу хьайн скуткохахь дукха сагатдой ахь? Гоьла тӀе ког боккхуш, гӀантан гӀовле тӀе куьйгаш дехкира Кунтуховс. Лаьмнашкахь мичара хезар дара керланиг? Уьш кхузара Владикавказера дӀа ма кхочу тхоьга. Цул ахь дийцахь, Михаил Тариэлевич, хьан гӀуллакхаш муха ду? ХӀун аьлла жоп лур дара хьуна? Со кхузахь волу шоба ца кхаьчна. ЖамӀашна кӀеззиг хан ю иза. Доцца аьлча, планаш яккхий ю, ткъа динарг кӀеззиг ду. Цуьнан императоран воккхало империн уггар хала, чолхе областе лахьа кара. Цо гойту иза хьох чӀогӀа тешаш, дог йовха хилар. Цхьана минотан коьртера дӀаелла чолхе ойланаш уьйриг а хилла юха чу хьаьвзира. Лорис-Маликов верза хьала а гӀаьттина, доцу ши куьг тӀехьа а диллина, кегийра гӀулчаш йохуш чухула дӀаса а волавелира. Бакъдерг аьлча, Муса Алхазович, государь-император и тешам сайна баларх дозалла до ас. Амма хала ду-кх кхузахь, инзаре хала. Ша Дела воцчун басталур бац хӀара шайтӀанийн шад. Кхин хила амал доцуш дукха хьаркъам ду и нохчийн. Кхузара тӀом чекхбаьлла моьтту массарна а, ткъа иза аьттехьа доций хьуна а ма хаьа. ХӀокхеран къаьрмазаллий, сонталлий фанатизме йирзина. Кху махкара дисинчу дерриге а къаьмнаш вай гражданалла тӀеэцна, дуьхьало йоцуш Ӏедалан текхамаш а бо. Амма Нохчийчохь иза хьеха а ца дойту. Бехк ма биллахь, Муса Алхазович, ца паргӀат ца дийцало соьга. ХӀаъ, хьалукхал чӀогӀа бӀаьрг ду Нохчийчоь, элира Кунтуховс, шен Ӏаьржачу месалчу мекхашна куьг хьаькхна. Цунна къера хила дезара тоххара а, Закавказера, Дагестанера къаьмнаш къардан атта хилира вайна. Цигара хьалхалера Ӏедал вайчуьнца хийцичхьана, дерриг дӀанисделира. Церан тӀулган лаьмнаш колонизацин дезаре дацара. Вешан гӀортош цигахь оьрсийн цхьа юьрте штаб-квартира йиларо, мохк шуьйра хиларна меттигерчу халкъийн бахамалле дӀахӀоттам новкъарло ца йира. Цул сов, вайца ехачу хенахь бинчу тӀамо талийна чӀана баьккхина гӀелбина Кубанан областера ламарой, шайна юкъа гӀалгӀазкхийн ховшо болийча, уллохь хӀорда хиларо атто а бина Турце а кхелхина, вайн дуккха а латта мокъа а делира. Цигахь бисина меттигера кӀезиг бахархой вай правительствон кхераме хуьлучуьра бевлла, ткъа хенан йохалла колонисташна юкъа а ийна, уьш лар йоцуш бовр бу. Буххенца кхечу хьелашна, кхечу халонашна тӀеӀиттаделира вай Нохчийчохь вешан Ӏедал хӀотто доьлча. Цкъа делахь, областехь 100 000 гӀалгӀазкхи ваха хааро гаттийна, нохчий шайн хьалхалерчу бахамаллин кепех бохийна, шолгӀа делахь, дӀасабовла меттиг а бац церан. Къилбаседехьа екъа еса гӀамарийн аренаш, къилбехьа лекха тӀулгийн лаьмнаш. Оцу хьелаша вайн некъ боьху гражданство тӀеэца Ӏемина доцу и къармазе къам областал арахьа даккха. Долчул вайна хало йинарг кхин ду, уггар токхе мохк вай цаьргара схьабаьккхинехь, церан долахь стратегин Ӏалашонна дуккхачу маьӀне болу важа мохк бисар. ХӀаъ, Муса Алхазович, корта хьовзийра Лорис-Маликовс. Нохчий хӀокху хьелашкахь битахь, машаре, синтеме, дог дохийла яц вай. Амма кӀелхьарвала цхьа а ков доцуш хало хилац. Ерриг Кавказехь вешан Ӏедал хӀоттийна вай, Нохчийчохь хӀоттор ду. Бехк ма биллахь, Михаил Тариэлович. Амма нохчий жима гӀибарт кхалхо Ӏалаш йолуш ахь хӀоттийна план кхочушъялур йоцуш хета суна. Нохчийчоь шина декъе екъар, иза юха цкъа тӀамца дӀалацар санна хуьлу. Дера, шайн лаамехь кхелхар ма бац уьш цига, ойла йина тӀетайра Лорис-Маликов. ХӀун дан деза ткъа? Кундуховс дайрех жоп ца делира. Командующийн собар зен гӀерташ санна, Дала аьтто бийр бу, шалхе велавелира иза. Герзан ницкъаца низам хӀотталур дац вайга. Кхин некъ каро беза. Нах эцарий? Иза а бац тешаме, церан ханаш элий бац вайн бохкабала. Бохкалуш нах кӀезиг карор бу нохчашлахь. Шен амал йолуш къам ма ду иза. Кара Ӏамозанча эмалкан чулбашха дуьрста езац цунна. Церан элий, ханаш а ца хилар дикко хета суна, ойлане корта хьовзийра Лорис-Маликовс. Ойла ел ахь, мел къиза бара дагестанхойн ханаш. Таркхой Шамхала хӀудора шен ахархочун. ГӀажмаш еттара, бӀаьргаш дохура, тӀуьнчу зинданаш чохь бахкабора. Куьйрий Аслан-хан цхьа бехк баьлла шенаш цӀийдинчу эчигца морцура, лергаш дохура, баьшначу кортошна тӀе кхехка даьтта а дуттура. Шайн ахархойн зудабераш нохчашна говрех бухкура. Церан и акха гӀиллакхаш буххенца гуттаренна дӀадаьхна Россин культуро. Кундухов ца вашаре велавелира. Бехк ма биллахь, локхам. Россехь ахархой Ӏаьржачу боданехь латтош хилар дицдо ахь. Вайша цкъа кавказхо хиларна хьох къайле яц сан. Ермоловс Дагестанера ахархой марша бохуш, оьрсийн муьжгийн бӀозза халчу, къизачу хьолехь бара. Арслан-хан шен ахархойн йоӀарий говранех бухкура, ткъа оьрсийн помещико шенаш эранех хуьйцура, толлу жӀаьлех хуьйцура. Массо а газета къарза а дой хуьлура крепостной ахархой бохк-эцарх йолчу рекламашна. Мичахь яра и акхаралла? Цивилизацин Россехь. Цигахь иза хилча, ткъа Дагестанерчу ах-аха элашний, ханнашний бехк хила гӀертар суна беламе ма хета, Михаил Тариэлович. Кундухов дуьхьало йоцуш хецаваларо цецваьккхинчу Лорис-Маликовс акъ ладоьгӀура цуьнга. Дерриге схьа ца олу ахь, амма вуьшта гуш ду-кх хьан дагахь дерг, леррина хьоьжура цуьнга командующий. Лаа дац, мел юзарх борз варш хьоьжу боху оьрсийн кица. ХӀета хьо реза вац-кх кхузахь вай правительствос дӀахьочу политикан я, вуьшта аьлча, цуьнан императоран воккхаллин лаамна? — хаьттира цо, шен ирчу хьажарца Кундуховна бӀаьра а вогӀавелла. Кундуховс бӀаьрга негӀар а ца туьйхира. Айса государь-императоран тешаме хила биъна дуй йоӀан бӀаьрг санна ларбо ас, Михаил Тариэлович, ларбийр бу. Амма суна аса лакхарчара тхаьш адамаш лорийла лаьа. Оха мел доггах гӀуллакх тарх, тхо мел хьекъале делахь, оцу вельможашна гергахь со а, со саннарш а шайн вежарийн цӀий Ӏено кара Ӏамийна акхарой ду. ХӀаъ ткъа, ахчанах чинех дохкалуш-эцалуш долу. Меллаша тӀе а вахана, Кундуховн белшах дай куьг туьйхира Лорис-Маликовс. Сан хьомсара Муса Алхазович, тӀех цӀийсех стаг ву хьо. Барт бийра вайша, суна хӀумма а ца хезна. Амма иштта дешнаш кхечуьнга олучух ларлолахь, кхин а дика хир ду, и зуламе ойланаш ахь коьртера дӀаяьхча. Сан доггара хьехар ду хьуна иза. Ткъа оцу хьокъехь суна хетарг хаа лаахь, со буххенца реза вац хьоьца. Цхьацца кӀезигчу нехан зуламечу, Къизачу я сонтачу гӀуллакхашца даьстина хадо ца беза халкъана а, мехкана а мах. Росси цивилизацин мохк бу. Лаахь а, ца лаахь а, хӀара ламарой адамаллин историн дукхе дукха гена тӀехь бисна. Акха гӀиллакхашца, амалшца бехарш. Оцу боданера маьлхан серлонга баха, хьурмате кхаж Россина баларх воккхаве со. Дозалла до ас. Амма иза хьуний, суний ма-лаъара сиха хир дац, хьомсара Муса Алхазович. Цунна дуккха хан, къинхьегам оьшу, халонаш ла деза. Хьайна харцхьара ойланаш а йитий, генна хьалха дӀахьажал хьо. Чувеанчу капитан Золотаревс юккъехь масийтта кехат долуш папка хьалха йиллира командующийна. Кехаташ тӀехула юкъ-юкъа бӀаьрг тоьхна, даьржинчу хоттаца куьйгаш яздина, папка капитанна хьалха теттира цо. Золотарев араваьлча, толаме Кунтуховга хьаьжира Лорис-Маликов. ХӀаъ, хьомсара государь, генна хьалха дӀахьажа хьо, тӀаккха хуур ду хьуна со бакъ лой. Кунтухов воккхавира долийна къамел дахда аьтто нисбаларх. Со собаре ца хилар бехк ца билар доьху хьоьга, Михаил Тариелович, элира цо шен сихалла юха а оьзна. Уггар хьалха ламаро ву со, ткъа цӀий Ӏац, шечуьнгахьа озабезам ца беш. И нохчий кхечу къомах балахь, сан лулахой бу. Ас цаьргахьа озарх эхь дац моьтту суна. Со тешна ву уьш къарабелла кӀел совцург ца хиларх. Хьан план нийса ю шеко йоцуш, амма кхечу къомаца долчу гӀуллакхана хӀоттийна елхьара. Ницкъаца, къизаллица къарлур бац нохчий. Нагахь хьуна ма-лаьа уьш нуьцкъах цигара дӀакхалхо долахь, дукхе дукха белхаме тӀаьхье хир ю. Хьан плано 40-гӀачу шерашка духадуьгур ду вай. Со тешна ву, хӀетахь вайн нохчашца мотт бийца хиънехьара, оцу тӀаьхьарчу 20 шарахь лаьттина цӀий Ӏеноран тӀом хилла хир бацарх. Изза гӀалат юха далийта ойла ю хьан? Инарла Пуллогара масал ма эцалахь хьан локхал. Тахана Лорис-Маликов дуккхе дукха цецваьккхинера Кундуховс. Шена хьалха хиъна Ӏийриг Кундухов ван вуй те олий шеквуьйлуш, леррина цуьнга хьоьжура командующий. ХӀинццалц цкъа а ца хилларг ду-кх хӀара. Ламарошкахь гӀо даха, нохчех кхета а воьлла. ХӀара Кундухов вацара ткъа кхо шо хьалха нохчийн цӀий Ӏанийнарг. ХӀара вацара ткъа хӀетахь Ичкерехь шен къизаллица гоьваьлларг. Оцу нохчашца долчу гӀуллакхана хӀилла а, само а оьшу, и шиъ ду вай тешаме союзникаш, элира Кундуховс командующий вист ца хуьлуш сецча, Нохчийчохь керла Шамал ца гӀаттийта. Вайгахь хӀилла, само ца хилахь, гӀуллакхаш бохаме доьрзур ду цигахь. ШолгӀа Шамил кхин хир вац цкъа а, доцца дӀахадийра Лорис-Маликовс. Бакъ ду-кх иза, иштта стаг 100 шарахь цхьаъ волу дуьнен чу. Лорис-Маликов велавелира. Хьо нийса ца кхета ас аьллачух, корта ластийра Михаил Тариеловича. Шамилах доьзна дацара кхузахь хилла гӀуллакхаш. Со къера ву, Шамил хӀокху ламаройн хьелашкахь майра а, хьекъале стаг, говза администратор хиларна. Амма цхьаболчара ма вуьцу говза полководец вацар аьттехьа а. Вайца тӀамехь баьхначу толамашкахь цуьрриг дакъа дац цуьнан. Летарш, толамаш а бохурш цуьнан хьуьнаре, говза, майра наибаш бара. ТӀе хьуна дицделла, сан хьомсарниг, Шамилах дуьнен чохь цӀе яххана стаг винарг нохчи хилар. 1856-гӀачу шарахь Ахульгохь дагестанхой шайн гӀоьнца ван дӀа ма воьллера иза. Дагестанан лаьмнашкахь шен ворхӀ накъостца экха санна эккхий лелош волу иза Нохчийчу кхечира. Кхузахь нохчаша туш делира цунна. Цуьнан ирсана, вайн дакъазаллина, я, нийса аьлча, массеран дакъазаллина дукха хан ялале Нохчийчохь юкъара гӀаттам хилира. Ахь цӀе яьккхина Пуллон гӀалаташ бахьана долуш. Мацах цкъа французийн революцица Наполеон санна, кхузахь халкъан дорцан тулгӀеш айира Шамала. ТӀаьхьарчу 20 шарахь Нохчийчоь яра цунна тӀеман лойлург, кхачанан сурсатийн база хилла лаьттинарг. Берриг бохург санна баккхий тӀемаш церан махка тӀехь хилар. Цул сов, Шамилан генералитетан уггар тоьлла а, дукхаха а дакъа нохчийн наибаш бара. Доцца аьлча, нохчийн таррийн юьхьигашца историн анналаш тӀе гуттаренна а шен цӀе язйина цо. Шамал саннарг карор ву хӀинца а, амма хӀетахьлера Нохчийчоь а, нохчий а бац хӀинца. Оцу бехачу тӀамехь хӀаллакьхилла церан хьекъале, говза тхьамданаш а, майра тӀемалой а, биснарш Шамала талхийна. Вай ца Ӏийна, куьйгаш дӀакъовла а дехкина. ХӀаъ, хьомсара Муса Алхазович, хӀинца яц хьалхалера Нохчийчоь. Керла гӀаьттина Шамил шаре а вер вац. Царна лаахь а, ца лаахь а, нохчий санна бодане тӀаьхьадисина кегийра къаьмнаш даккхийчарна, нуьцкъалчарна кӀел ца севцаш довллац. Баккъал аьлча, иза царна шайна а пайдехь ду. Ша дӀасатехко пресс юьста а хийлина, шен къамелхочуьнга хьаьжира Кундухов. Хьо бакъ луьй, Михаил Тариэлевич, рыцарий, витязийн зама дӀаяьлла. Ахьа ма-аллара, 20 шо хьалха лериниг яц Нохчийчоь. Хьалхалерчу шен оьздангаллех доьхна халкъ. ХӀокху тӀаьхьарчу 20 шарахь шина цӀарна юккъехь латтийра иза. Цхьана агӀор Шемалан деспотий, вукху агӀор вай къизалла. Шинне агӀор бало йоцуш, дикка болх бира, и халкъ таханлерчу хьоле доккхуш. Ӏаламан законаш хийца ницкъ бац-кх вай, ши куьг дӀаса а тесира Лорис-Маликовс. Ши инарла цхьана юкъанна дӀадаханчу шерийн ойле вуьйлира. 1839-чу шеран аьхка шеца 13 эзар салтий, 30 йоккха топ, 4 эзар гергга дагестанхой милцо а волуш, лаьмнашка ваханчу инарла Граббес го бира Шемал чукъовлавеллачу Ахульго юртана. Буьззина шина баттахь турпал дуьхьало йинчул тӀаьхьа юьйхира имаман тӀаьххьара чӀагӀо. Цигахь Ӏожалла хилира Шемалан йишийн, зудчун, жимачу кӀентан. ВорхӀ накъостаца кӀелхьарвала аьтто нисбелла Шемал шен доьзалца цхьаьна яккхий халонаш хедош, лаьмнашкахула лечкъаш ведда шен доьзалца Нохчийчу веара. 1785-чу шарахь дуьйна схьа оьрсийн эскаршна дуьхьал хаддаза къийсам латтош яра Нохчийчоь. Юьхьанца цуьнан коьртехь Шайх-Мансур вара, тӀаккха массанхьа а цӀе яхана Тайми Бийболат. Цхьа йоццачу ханна соцура тӀом, амма къийсам бацара цкъа а соцуш. Малхбален Нохчийчоьнан бахархоша къобалвина тӀелецира цкъа хьалха ГӀеза-молла. Амма инарла барон Розен коьртехь цига йинчу экспедицеша 60 юрт йохош къиза хьаьшира Нохчийн-Махка. Шемалан имамаллин хьалхарчу пхеа шарахь оьрсийн инарлаш кӀезиг гӀертара Нохчийчу. Амма цуьнан малхбале декъа тӀе Нохчийн-Махка сих-сиха экспедицеш йора. Цунна шен бахьанаш а дара командованин. Дагестанца дерг чекх ца даьлча, хӀокху Кавказехь уггар воккха а, нуьцкъала а дуьхьалонча нохчий меттах ца хьебеш буьтура цо. Амма Ахульго йоьзча, берриг ницкъ Нохчийчу теттира. 40-чу шеран юьххьехь Нохчийчохь тӀеман колониале урхалла хӀотто долийра правительствос. ХӀора 10 доьзалера цхьацца топ, хӀора 10 стагах цхьаъ амалтана а вийхира. Цуьнца цхьаьна кхузахь тӀеман чӀагӀонаш ян, ткъа ярташ цигара яккхийчу тоьпийн биргӀанаш кӀел кхалхо йолийра. ТӀаккха Нохчийчохь юкъара гӀаттам болабелира. ГӀаьттинчу халкъана баьчча вийзира. Нохчийчохь кӀезиг бацара майра, хьекъале, хьуьнаре къонахой, тӀеман баьччаш. Амма гӀаьттинчу халкъана ца лиира цхьа стаг къаьсттина лакхаваккха. Нохчашна гора шайн феодалан Ӏедалан Ӏазапех кӀел дохка лулар къаьмнаш. Цаьрца дуьстича, йоккха маршо йолу нохчий кхерара, цкъа айина стаг гуттаренна а оцу лакхенгахь висарна, шайн юккъехь элий кхиарна, цара шаьш лулахой санна Ӏазапе дохкарна. Нахана дагавеара кхуза ведда веана, Нохчийн-Махкахь орган лакхенца лечкъаш лела Шемал. Сацам хилира иза гӀаттаман коьрте хӀотто. Ӏедалца дерг чекхдаьлча, тӀехьа мийра а тоьхна Дагестане дӀахьажо атта хир ду бохура. ТӀаккха хьалха санна дӀанислора дерриг. Шемала воккхавеш тӀелийцира нохчаша шега кховдийна имамалла. Дукха хан яра хӀокхо лаьмнашкарчу къаьмнех уггар доккхачу, майрачу, бӀаьхаллин къоман коьрте хӀотта, иза шен буйна долла цо сатуьйсу. ХӀинца вохийначу, шена эхь динчу паччахьан инарлех, шена уггар хала киртиг тӀехӀоьттинчу хенахь, шен де доьхначу хенахь паччахьан инарлашна гӀо динчу, ша махках ваьккхинчу шен махкахойх бекхам эца. Нохчийчохь баккхий эшамаш хила буьйлира оьрсийн эскарийн. Шо шаре мел делла кхузахь сирла эгара Шемалан седа. ХӀинца тӀекхечира дегӀастанхой тӀеберзо хан. Шемал Ӏаламат говза хӀиллане пайда оьцура оцу дагца шалхо йолчу нохчех. Цо хестадора оцу къоман турпал дӀадаханарг, кхайкхадора иза кху лаьмнашкахь массо а къомал доккха, майра, нуьцкъала, оьзда а ду, иза кхечу къаьмнашна коьртехь хила хьакъ ду бохуш. Доцца аьлча, нохчийн дегнаш чу этнически куралла юттура цо. Амма ша Нохчийчоьнан, Дагестанан имам чӀагӀвелла ваьлча, нохчашкара шена кхерам хаабелира Шемална. Цундела кхузахь хьекъале Шемалан политикан коьрта Ӏалашо яра нохчийн тайпанашний, тукхамашний чоьхьара вовшашца зӀенаш малъяр, ма-хуьллу царна юкъе цатешам боллар, шена кхераме хир бу аьлла хета тхьамданаш, къаьсттина Ӏеламчаш юьстахбахар. 40-гӀачу шерашкахь цхьацца шеконе бахьанашца тӀемехь чӀирхоша бойуш дӀабевлира нохчийн тхьамданаш: Жаватха, Ӏумха, ШуӀайб-молла, СоӀиб, Саид-молла, Элдар, Ших Ӏабдулла, Оьздамар, Домби, Кубанал дехьара ламарой гӀовтто, церан гӀатамаш тӀехь куьйгалла дан хьовсира Мухьаммад-Гири, Мухьаммад-Хьаьжи, Сулайман-молла, Юсуп-Хьаьжи, Мухьаммад-Эми. Цхьаберш беллачу, кхинарш Нохчийчуьра дӀабевлча, 1847-чу шарахь шегара имамалла шен тӀаьхьенга долуш кхайкхо гӀоьртира Шемал. Нохчийчохь Эльтара шен имаматера наибаш, Ӏеламчаш а гулбина, цигахь цо дӀахаийтира шен ойла. Амма нохчийн наибаш сацам боллуш дуьхьал бевлира Шемална. Хьо велла я дӀаваьккхина имамаллин меттиг мукъа бесахь, имамалла тур ира долчуьнга дӀалур ду шаьш иза аьлла. Шемалан имаматан тӀаьххьарчу 20 шарахь цуьнан экономикан бух, цуьнан тӀемалой латториг Нохчийчоь яра. Цул сов Шемалан генералитетан дукхах а, уггар хьуьнаре, говза тӀеман начальникаш бара нохчийн наибаш. ХӀетте тӀеман гӀуллакхаш дуьззина нохчийн наибашкахь дитинехь, амма царах я нохчийн диндайх цхьа а шен политикан, идеологин аппаратан органна, диванна юкъа ца вуьтура Шемал. Диване ховшош дагестанхойн наибаш, диндай бара. 40-гӀа шераш чекхдолуш, имаматан лакхенгахь массех политически парти кхоллаелира. Уьш вовшашна, Шемална дуьхьал яра. Доцца аьлча, шай-шайн хьашт кхочушдан гӀерташ интригаш лелайора цара. Оцу партин юкъабоьлхура Султаний, Бекий цӀийнах схьабевлла нах. Церан лидерш бара наибаш Данилбек Илисуйский, Кибит-Махьма Каратинский, Хьаьжмурд Хунхаский. Цкъацкъа Данилбекан партигахьа волура цуьнан нуц волу Шемалан кӀант ГӀеза-Махьма. Амма хӀокхо лелориг дений, Сундений юкъахь машар бан гӀертар бен, кхин хӀара ду аьлла хӀума дацара. Оцу кхаа партин, я, нийса аьлча, церан лидерийн шай-шайн Ӏалашо яра. Данилбека, Хьаьжмурда оьрсийн инарлашца къайлаха барт бора, Шемал царна вохка. Оцу ямартлонан мехах шен хьалхалера Елисуйский султанат, инарла-майоран чин, цаьрца доьзна сий, хьал юхадерзо гӀертара Данилбек. Ткъа Хьаьжмурд Шемалах Аварский ханство, Кибит-Махьма имамалла эца гӀертара. Нохчийн наибаш дакъа лоцуш бацара Шемална дуьхьал къайлаха барташний, интригашний юкъехь. Нагахь Данилбек, Хьаьжмурд оьрсийн правительствона Шемал а воьхкина, ша хьалхалера хьал, сий юхадерзо гӀерташ хиллехь, нохчийн наибийн дацара ямартлонан мехах эца хӀума, хӀара тӀаьххьарнаш оцу лакхенга айинарш церан хьал, хьаькамаллин лерамаш а бацара. Уьш шайн майраллица, хьуьнаршца кхаьчнера цига. Правительстваца барт хилча, дерриг а довра церан, амма хӀума кара ца догӀура. Нохчийн наибаш оцу агӀор шена ямартло ярна ца кхоьрура Шемал. И кхоьрург кхин дара. Оцу къоман доккхалла, ницкъ, церан мехкан потенциалан хьелаш, церан политикан, экономикан ницкъаш, и къам кху лаьмнашкарчу кегийрачу къаьмнех дозуш ца хилар. Кхин цхьаъ дика хаьара Шемална. ТӀаьххьара и ницкъ кхачабаллалц нохчаша шайн машаронехьа, бозуш ца хиларехьа колонизаторшна дуьхьал луьра къийсам латтор буйла, амма и ницкъ кхачийна кӀел бисча, шех, оьрсийн правительствох цхьаъ къасто дезча, ша дӀа а эккхийна, уьш мостагӀчуьнгахьа бер буйла. Шемалан, оьрсийн правительствон политико цатешам, цабезам боьллира бӀешерашкахь вовшашца вашаллин гергарлонаш хилча, цхьанна тӀе кхерам, бохам беача вовшаш тӀетийжинчу нохчашний, дагестанхошний юкъе. Стоьла тӀехь лаьттачу жимачу графин чуьра хи стаки чу а доьттина, сутара дӀамелара командующийс. «Мекара къиза политик вара хьан Шемал», — элира цо бетах йовлакх хьокхуш. «Доцца аьлча, ламанан Талейран. Къаьмнаш доькъуш Ӏедал латтаде боху ширачу римлянийн принцип яра цуьнан политикан бух. Цо Нохчийчохь и политика дӀа ца яьхьнехь, нохчашца дерг чекхдала хӀинца а мел гена хир дара. Церан патриотизм маьрша ойла ян, гергарлонийн зӀенаш хедо, халкъан гӀуллакхаш, амалш хӀаллакъян оцу нохчех шен лелаш бан Ӏалашо йолуш, Нохчийчохь нуьцкъах Ӏадат дӀа а доккхуш, шариӀат хӀоттийра цо. Атталла церан хьуьжаршкахь бераш Ӏамо нохчийн моллаш тешам а ца лора, цигахь дагестанхой балабора. Нохчийчоьнан бахархой вовшашна айкхбийла, шпионаж лело Ӏамийра. Дуьхьало йинчийн даьхна коьртош хуьлура диллина дӀа, кертийн хьокханаш тӀаьхьа дохкуш. Халкъ талош чӀанадаьккхира наибаша. Адам гӀазотан тӀаме кхойкху Шамил ца гӀеттинехьара, ламарошний, оьрсашний юкъахь тоххара машар хилла хир бара. Шамилал хьалха шайх Мансур, Бийболат, ГӀеза-молла вара. Ламаройн акхачу фанатизман стом бара-кх уьш а. Кундухов оьгӀазвахара, амма цо хала сатоьхна къайладаьккхира иза. Оцу тӀехь гӀалат ву хьо, Михаил Тариелович, майра командующийн бӀаьрахьаьжира Кундухов. Хьуна бакъдерг ала лаахь, кхузарчу ламаройн къаьсттина хӀокху нохчийн цхьана а тайпа гамо ца хилла оьрсашца. Цхьана хенахь нуьцкъалчу кхаа пачхьалкхо Турцис, Персис, Россис цхьаммо шаьш дӀакхалларна кхерам тӀекхозабелча, вай правительствос ахчанца эцначу я кхерийначу цхьацца ламаройн феодалаша Росси къастийра. Хьуна бакъдерг ала лаахь, Михаил Тариелович, Къилбаседан Кавказан юккъерчу махкахь бехаш хиларна, туркошкара а, персашкара а шайна цхьа а тайпа кхерам боццушехь, Россица уггар хьалха доттагӀаллин зӀе дӀатесначу Кавказан къаьмнех цхьаъ, хӀинца уггар дера вайна дуьхьало еш болу и къарамзе, карзахе нохчий бара хьуна. Цхьана хенахь кху лаьмнашкахь барамехь уггара доккха а, нуьцкъала халкъ хилла ду иза. Татаро-монголийн, Тимуран мехкаш дӀалецархошна къар ца белира уьш. Царна дуьхьал шина бӀешарахь сов латтийначу къийсамо, тӀаьхьара гӀебартой, чиргизой, гӀалмакхой, дагестанхой феодалаша хаддаза динчу тӀелетарша гӀелбина, гӀорасиз бина нохчий. ТӀаьххьарчеран тӀелетарш вай правительствон бертахь хилла ца Ӏара, мелхо а оцу феодалашна эскаршца, герзаца гӀо дора. Цкъацкъа нохчийн аьтто хуьлура шайн мостагӀий, лулара феодал шайн яьӀни тӀера дӀакхийса. Амма лийнехь болчу вай-вай воцуш, Нохчийчу таӀзарийн экспедицеш а йой, нохчийн дуьхьало каг а йой, церан мостагӀий юха церан коча ховшабора. ХӀетте а Россица девне ца бовлура нохчий, ма-хуьллу оьрсашца машар ларбан гӀертара. Оцу тӀехь йоккха меттиг дӀалоцура церан лулахь шина бӀешарахь бехачу Теркан гӀалгӀазкхаша. Нохчий гӀалгӀазкхий дика лулахой бара. Юкъараллин дӀахӀоттам, гӀиллакхаш, амалш цхьаьна йогӀура церан. Вовшийн дика гӀиллакхаш дӀаса а оьцура цара. Вовшашца бертехь, машаре баьхна ца Ӏаш, вовшашца зударий а луш хилла гергарлонаш дара. И доттагӀалла, барт бохо лаа ца лаьара царна. Я ойла а яцара. Амма аллара, вай правительствон политика вайна дика ма евза. Къеста а беш урхалла латте. Дукха хан ялале нохчашна тӀелетарш дечу церан лулахочу феодалашна гӀо дина а ца Ӏаш, нуьцкъах Нохчийчохь вай порядокаш хӀитто, цигахь колонизаци ян юьйлира правительство. Нохчийчохь хӀума хьовха, ерриг крайхь. ТӀаккха Нохчийчохь гучувелира исторехь Шайх Мансур аьлла цӀе яхана Алдар ЖаӀу Ушурма. Иза дӀаваьлча, цуьнан гӀуллакх я вуьшта аьлча машаронех къийсаман гӀуллакх шен кара ийцира церан цӀе яхханчу баьччас Тайми Бийболата. ТӀаккха еха зӀе йолаелира ГӀеза-молла, Шемал. Вай инарлийн, чиновникийн къизалло мостагӀалла доьллира ламарошна, оьрсийн халкъана юкъа. Оцу тӀехь кӀеззиг бехк бац вай шинне а, хьомсара государь. Кундуховс дуьйцург шена ца хууш, дуьххьара хезча санна, леррина ладоьгӀура Лорис-Маликовс. ЛадегӀара, амма ойланаш кхечанхьа, геннахь хьийзара. Инарлас дуьйцучо цунна дагаяийтира шен дайн истори. Мацах цкъа, 16-гӀачу бӀешарахь, церан долахь яра гуьржийн хьоле шахьар Лори. Персин шайхийн эскарша сих-сиха тӀелетарш дора шахьарна. Цкъа цара дӀайоккхуш, тӀаккха гуьржийн паччахьаша юхайоккхуш, кер-кера йоьдуш тала йора иза. Оцу талорах кӀелхьарбовла гӀерташ, 1602-чу шарахь бусалба дине берзира Лорис-Маликов-гӀар. Ткъа шахьар тӀаьххьара гуьржийн паччахьийн дола яьлча, бусалба дин дӀа а тесна, керста бакъдинан тӀома кӀел бирзира. ХӀетта Лорис-Маликов-гӀар шайн синош, бахам, хьал лардан гӀерташ, дуккха паччахьаш хийцина ца Ӏаш, дин хуьйцуш меттиг шена. Амма царна, вукхарна шаьш кӀел нисделлачунна доггах тешаме гӀуллакх дора. Иштта тешаме хилар церан тайпа оьрсийн паччахьашна. И тешам бахьана долуш, цкъа 32 шо хьалха император оьрсийн дворянство елира Лорис-Маликов-гӀарна. Со-м гӀалат хила тарло, хӀетте а, и сайна хета кхин цхьаъ ала лаьа суна, Хьомсара Михаил Тариэлевич. КхидӀа шен лекци йоьшура Кундуховс. ХӀара ламарой, къаьсттина нохчий вайна дуьхьал бахаран бехке вайн эскаршкахь гӀуллакх деш хилла кхечу мехкашкара схьабевлла эпсарш хетало суна. Царах дукхахболчарна бен ма ца хета Россин, кхечу халкъийн кхоллам. Уьш шайн чинаш, титулш хьалха ма богӀу. Ас буьйцурш дуьххьара Нохчийчу яьхкинчу вайн отрядийн командираш Кох, Фраундендорф, де Медем, Кек, Рик, Пьери, кхечу махкашкара схьабевлла кхин-кхин авантюристаш бу. Цара йоккхачу къизаллица хьашира шайна тӀехь олалла латточу гӀебартой, гӀумкхийн феодалашна дуьхьал нохчийн гӀовттамаш. И шайн къизаллаш оьрсийн правительствон цӀарах лелайора оцу командираша. Ткъа правительство совца муххале ца дора церан къиза гӀуллакхаш. Мелхо шена хӀумма ца хуучуха бӀаьргаш хьаббой Ӏара. Церан болх хета суна Шайх Мансур коьртехь Нохчийчоь гӀаттар. ХӀеттахье вайн правительство кхетаме еана хиллехьара. Цо хьерий эпсарш, инарлаш бух оьзнехьара, хӀокху тӀаьххьара иттаннаш шерашкахь шина къоман цӀий Ӏен хир дацара. Амма и ца дира правительствос. Оьрсийн пачхьалкхан, оьрсийн герзан сий лардан цхьана меттехь динчу къизачу тохарца нохчий къарбарца, кхузарчу дисначу къаьмнийн ишттаниг лелорах дог даккха дезаш хийтира. Амма нохчашна дага а ца догӀура къизаллин кӀел совца. Вайн правительствон цхьана къизалло кхин кхуллуш, деха кочара хилар цунах. Шо шарре мел долу кӀарглора вайн инарлашний, чиновникашний, ламарошна, оьрсийн халкъанна юкъахь охка ор. Ламарошна, оьрсашна юкъехь машар кхойкхучу меттана царна юкъе питанаш, дӀовш туьйсуш, мостагӀалла марсах доху. Генна хьалха хьуьйсучу хьекъалечарна гира оцу гӀалатан, къизачу политикан хин йолу тӀаьхьало. Амма тӀаьхьа гира. ТӀаьхьа делахь, кхузахь дӀакхоьхьу политика хийца езар хьийхира цара. ХӀетахь юьхьанца поэт Грибоедовн, тӀаьхьа инарла Раевский, хӀинца тӀеман министр волчу Милютинан хьекъалечу хьехамашка вайн правительство ладоьгӀна хиллехьара, цамзанаш юьстах а тийсий, хӀокху къоман Ӏер-дахаран, гӀиллакхийн, амаллийн хьелашца дустуш, ларлуш, сих ца луш, кӀез-кӀезиг вешан юкъараллин дӀахӀоттам хӀокхаьрга тӀеэцийта. Вай хӀорш мах лело, бахам кхио Ӏамабе вай, кхузахь школаш, больницаш йохкуш, хӀокхарна юкъа лакхара культура, серло яржае вай, бехира цара. Амма правительствос ла ца дуьйгӀира оцу хьекъалечу хьехамашка. Мелхо тӀе алсам йохура къизаллаш. Оцу къизаллаша кхоьллира МансургӀар, БийболатгӀар, ШемалгӀар. Лорис-Маликовс собаре ладуьйгӀира Кундухов дахделлачу къамеле. Иштта-м дара иза сан хьоме Муса Алхазович, элира цо кӀадвелла. ДӀадаханарг духа дерзалур дац. Сийлахь воккха поэт Грибоедов, инарлаш Раевский, Алексей Дмитриевич Милютин цхьана агӀор къобалбо ас. Амма цара хьоьху некъ беха, хала хилла ца Ӏаш, оцу заманахь тешам боцуш бара. Кавказ дӀакхалла гӀерташ Турци, Перси хилла ма ца Ӏара. Малхбузера пачхьалкхаш яра, уггар хьалха Англи, Франци. Вай йиш яцара хьоле, стратегин доккхачу маьӀне хӀара край вешан мостагӀийн каре яхийта. Тахана а ю малхбузехьара пачхьалкхаш изза политика дӀакхоьхьуш. Вай цхьанна а дӀалур яц хӀара край. Вай лелориг Россин, хӀокху ламаройн юкъара гӀуллакх хилар гойтур ду историс. Дерриг а Ӏаламан законашца дӀадоьду. Уьш хийцалур дац вайга, сан хьомсарниг. Кундуховс корта а хьовзийна, доккха са даьккхира. Вай уьш вовшех кхетац, Михаил Тариэлович, элира цо. Церан Ӏер-дахар, гӀиллакхаш, амалш, юкъараллин дӀахӀоттам тидаме а оьцуш, меллаша, кӀез-кӀеззиг российский Ӏедал кхуза хӀоттийнехьара, хӀокху ламароша Россин дуьхьал цхьа топ кхуссург ца хиларх тешна ву со. Амма вай правительствос иза ца дира. Цкъа динчу цхьана тохарца дерриг а чекхдаккха лиира цунна. ЖамӀ муха ду? Масийтта шарахь вовшийн хӀаллакбеш тӀом а, халкъаш юкъахь цабезам а, цатешам а, мостагӀалла а. Нохчийн уггар дикачуьра ах мохк дӀабаьккхина. Еккъа цхьана соьлжа отделехь 400 эзар десятин герга, цаьргара дӀабаьккхина мохк гӀалгӀазкхаша дӀабелла. Доцца аьлча, хӀокху тӀаьххьарчу 50 шарахь церан махка тӀе 20 сов станица а, оццул тӀеман чӀагӀонаш а ехкина правительствос. Кубанан областера берриг бохург санна, ламаро Турци дӀакхалхош бу. ХӀумма а дац, Муса Алхазович, бен доцуш, куьг ластийра Лорис-Маликовс. Бухахь биснарш муьтӀахь хир бу уьстагӀий санна. Юккъехула аьлча, инарла, лаьттан гӀуллакх юкъадаьлча, массара гӀалгӀазкхий бен хӀунда ца хьахабо? Бакъ ду, мохк боькъуш лоьман дакъа-м дина царна. Амма ламарой латта дӀакхаьллинарш цхьа гӀалгӀазкхий хилла ца Ӏа. Хьан долахь мел мохк бу, Муса Алхазович? Кундухов вуьйхира. 2000 десятин алссам, иза нохчийн латта-м дац. ХӀун башхо ю цунна? Вай ламарой ма буьйцу. Ткъа хӀинца беккъа цхьа нохчех дуьйцур вай. Элаш Таймазовс, Бекович Черкесскийс мел дӀакхаьллина? ХӀоранна а долахь ялх-ах эзар десятин дуй те моьтту суна. ХӀай-хӀай, цигахь дӀадоьллина и жӀаьла. Эле Алхазовна, Турловна долахь шишша эзар десятин, Эластан Эльдаровна цхьаъ ах эзар. Ткъа нохчийн эпсарш Чермоев гӀар а, ШамузаевгӀар а, КурумовгӀар а, кхин а иттаннаш, хӀораммо 200-нера 700 десятин кхаччалц. Важа шайн долахь 200 десятин кхаччалц латтанаш долу совдегарш, молланаш, кхидолу кегмерз цӀубдарш-м хьехор дацара вай. ХӀета нохчийн бохаман бехке цхьа гӀалгӀазкхий хилла ца Ӏа. ГӀалгӀазкхийн-м бехказло яра, уьш нуьцкъах балийна охьаховшийна нохчийн махка тӀе. Ткъа шу компанис, Муса Алхазович, шайн лаамех дӀа ма лаьцна ламаройн мехкаш. Шайн вежарех цуьрриг къа ца хеташ, эхь ца хеташ. Нохчийн цабезам а, мостагӀалла а беккъа цхьана гӀалгӀазкхашций бен дац моьтту хьуна? ХӀан-хӀа, хьомсарниг, кхузахь гӀалат ваьлла хьо. Нагахь нохчий гӀовттахь, уьш толахь, цара уггар хьалха мийра шу компанина тухур бу. ТӀаккха шайн поместьех довла Ӏийр дац. Сонтачу кортойх довла а мега. Сонтачу корто бен дийр дуй ткъа, российский пачхьалкхан бухаласто гӀерташ ахь де къамел? ХӀара Лорис-Маликов Ӏаламат собаре стаг вара. Шен дагахь дерг лачкъо хаьара цунна. Кундуховна гуш ма дара оьгӀазлонан кхехко цуьнан дог. Лорис-Маликов метта кхин стаг хилча, стоьла тӀе буй бетташ мохь хьоькхур бара, ткъа хӀара сапаргӀате ву, вела а воьлу забарш еш волуш санна. Нохчех кхета боху ахь, дуьйцура цо вела а къежаш. ТӀаьхьа ду, хьомсар государь. Ахь айхьа мел хӀаллакбина уьш? ХӀай-хӀай, хьесап ца дало. Латта доцучу нохчех дог лозу. ХӀета хьо оццул адамалле велахь, лакхахь цӀераш яьхначу элашца, керла кхоллабеллачу нохчийн помещикашца барт а бай, нохчийн латтанаш царна дукха дерзаде. Аша шайн дола баьккхина мохк нохчий лаккхара 50 эзар доьзална логгалц тоьар бу. Кундухов цхьаъ ала гӀоьртира. Амма инарла-лейтенанта омре куьг ластийна, сацийра. Шуьйрачу букъа тӀехьа ши куьг тӀекӀал а диллина, кегий гӀулчаш йохуш, шозза-кхузза дӀаса а волавелира. ТӀаккха Кундуховна уллехь а сецна, иза тешош тӀетуьйхира цо. Хьо тӀех дика инарла а, амма кхин хилча ца маггал бӀаьрзе политик а ву, Муса Алхазович. ХӀокху махкахь российски урхалла хӀоттош правительствос дикка гӀалаташ дийлийтина хиларна къера ву со. Амма дерриг а схьалаьцна аьлча, правительствон политика юххехь дуьйна нийса, импери Ӏалашъярна, шоръярна, чӀагӀъярна тӀехьажийна ю. Шайх Мансуран заманахь гӀевттинчу нохчашна я тӀаьхьа кхечу ламарошна правительствос автономин урхалла деллехь хӀун хир дара? Полякашна, малорушна, гуьржашна, эрмалошна, финнашна, кхеча-кхечарна изза дезар дара. Уггар хьалха оьрсийн муьжгаша шайн маршо ялар схьахьедийр дара. Халкъаш, адамаш оцу тӀе ма тоьтту тайп-тайпанчу революционерша, демократаша. Лакхахь дийцинчу бахьанашца правительствон йиш яц империн чохь дехачу къаьмнаший, халкъаший юкъахь барт, гергарлонаш хилийта. Правительствос хӀинццалц схьа динарг, дийриг, дендерг империн йистошкахь колонисташ ховшор цхьа Ӏалашо йолуш ду. ХӀокху крайхь, кхечу йистошкахь гуттаренна а, тӀаьххьаренна а оьрсийн олалла чӀагӀдан. Къоман, пачхьалкхан хьашташ нохчашна, адыгашна, кхечу-кхечарна сагӀина а дегӀна, импери йохо йиш яц къаьст-къаьстинчу адамийн дуьхьа уггар а. И адамаш мел гениальни делахь, уьш доцуш ца торуш делахь. Акхтарган дуькъачу гӀашна юккъехула схьаӀийдалуш, диллинчу корах чу хьаьвсира дӀабуза гергачу малхан юткъийн зӀаьнарш. ГӀала самаелира. Кундухов некъа хой бара шайн гӀоргӀачу маттахь вовшашца а, тӀаккха салташца а къамел деш, забарш еш, юкъ-юкъа чӀогӀа боьлуш. Цхьана юккъехь цаьрга ладоьгӀна дӀатийра ши инарла. ХӀетта, хьомсара Муса Алхазович, вистхилира Лорис-Маликов, гӀантан гӀовлех букъ товжийна, куьйгаш стоьла тӀе а дохкуш. Историн кӀорге экскурси йина вели вайша. Суна хетарехь, цунах лаьцна дискусси ян веана хир вац хьо. Бакъ ду и, Михаил Тариэлович, айса деанарг доккхачу маьӀнийн гӀуллакх хета суна. Схьадийцал, хӀинца-м хан яьлла дика. Кундуховс стенна тӀера долор ду ца хууш жима ойла йира. ХӀинца чекхбаьллачу къовсамехь вайша цхьана барта тӀе веар моьтту суна хьалакхалла. Масала, нохчий эшийна вай, амма къарбина бац. Нагахь къарбинехь, машар а хила ца севцна. ЦӀе яйна, амма овкъаршна кӀел йогуш ало йисна. КӀеззиг мох ма-баьллинехь юха а лата кийча ю иза. Наггахь цхьаццанхьа суйнаш а лелха. И ало яйа долахь, тӀаьхьало белхаме хирий техьа? Цуьнан шеко яц. Нохчийчуьра хьал цхьа а къастам боцуш лаьтта. Цуьнах цхьа агӀо яккха Ӏалашо йолуш, ламан когаш са йолу нохчийн ярташ, цхьаерш Соьлжан аьрру агӀон тӀе, важерш жимачу хебарта кхалхийна, мукъабаьллачу махка тӀе гӀалгӀазкхий ховшо план ю-кх хьан? Хьо нийса кхетта. И нохчий дуьхьало а ца еш махкара дӀабойр бу моьтту хьуна? Бертахь ца бовлахь, нуьцкъах бохур бу. ТӀаккха 40-гӀа шераш духадоьрзу вай. 40-гӀа шераш духадогӀур дац, ас мел аьлла хьоьга, хьалхалера Нохчийчоь дӀаяьлла. Нохчашкахь ницкъ ларбелла тоъал. Цара дуьхьало йийр ю. Еха йийр яц. Таханлерниг кхин зама ю. Кхин хьелаш ду. Хьуна дицделла, Муса Алхазович, Соьлжан, Терган аьтту агӀон тӀехь, хӀинца гӀалгӀазкхийн станицаш, Нохчийчохь масийтта тӀеман чӀагӀо хилар. Иза кӀезиг ницкъ бац. Нохчийчохь муьлххачу маьӀӀехь цӀе латарх, шина-кхаа кӀирнахь яйлур ю вайга. Нагахь нохчийн тӀеман законаш лардеш, бӀаьхаллин низамехь вайн дуьхьал хӀиттина латахь-м, кхо кӀира дукха хир ду. Цара и дийр ма дац, даима санна, шайн доьзалшца лаьмнашкахь, хьаннашкахь къайла а бевлла, вайн дуьхьал партизанский тӀом бийр бу цара. Ткъа иштта тӀаман цул говза а, каде къам дац дуьненахь. ТӀаккха бохий ахь, кхаа кӀирнахь-м хьоха, кхаа шарахь ларор дац вай. Кхин некъ ца хилча хӀун дан деза? Нохчашна а ца буьсу латар бен кхин некъ. Оцу халкъах ах сов божарий хӀаллакьхилла. Цуьнан уггар дикачух ах мохк дӀабаьккхина вай. Доцца аьлча, тӀамал хьалхалерчу шайн юкъараллин дӀахӀоттам тӀе бух берза а, хӀетахьлера бахаман хьелаш кхолла а аьтто я ницкъ бац церан. Юкъараллин дӀахӀоттам бохийна, мохк дӀабаьккхина. Керла хьелаш, вай урхалла, низам тӀеэца ницкъ я кхетам бац. Гой хьуна, Михаил Тариэлович, нохчаша лоьху кӀелхьарбовла некъ. Мичахь бу иза? Я вай Ӏедалца машар бина совцар, я дуьхьало еш летта балар, я Кубанера ламарой санна Турце дӀакхалхар, и кхо некъ бу царна хьалха. Лорис-Маликовс ойла йира, хьаьжа тӀе ненан пӀелган гола хьоькхуш. Цара муьлха некъ къастор аьлла хета хьуна? — хаьттира цо эххар а. Нагахь правительство хьан план кхочуш ян йолахь, шолгӀа некъ, ткъа иза даррехь тӀом бу. Ахь хӀун хьехар ло? Уьш шайн лаамехь Турце кхалхийта гӀорта деза. Ахь бакъ боху, — цецвелира Лорис-Маликов. Ахь дуьйцучух хьо хьо а ца теша-кх, инарла. Кундухов зуьйш, хаттаре цунна тӀевогӀавелира Лорис-Маликов. ХӀета стенах дог йовху хьо? Дуьненахь зебеллачу цхьана некъах. Нохчийчохь цӀе яххана, лоруш волу масех стаг ахчанах а эцна. Цаьрга нахана юкъа туркойн султанан цӀарах прокламацеш яржайта. Уьш шортта ма ю вайгахь. Тифлисехь нохчийн цӀарах зорба тохийта уьш. Вай эцначу наха, кхузахь хиндолчу дахарх дог доккхуш, нахана Турце кхалхар хаздеш, эладита даржор ду. Шеконехь гӀуллакх ду иза, чам байра Лорис-Маликовна. Оцу аьшпех а Ӏехабелла, вай хьомсара нохчий Турце кхалха реза хир бу бохучух тешац со. Жимачу ГӀебарта кхелхар бу моьтту хьуна? Цига кхалхо дуккха а атта хир ду. ГӀебарта уллехь ма ю церан даймехкан. Ахь цхьа хӀума тидаме ца оьцу, Михаил Тариелович. И Турци бусалба пачхьалкх хилар. Дин политикан корта ма бу массо а пачхьалкхехь. Вай къайле ма яц Закавказера керста халкъаш шайн лаамехь Россих схьакхетийнарг, Балканерчу халкъийн ойла вайгахьа йоккхург дин хилар. Закавказехь эрмалойн область кхоьллича, бусалба Иранерий, Турцерий ведда маситта эзар эрмалой веара цига. Российн, Турцийн тӀом моссаза хуьлу, Балканера итт эзарнаш болгараш, сербаш кхелха Россе. Иза бусалба пачхьалкх йолу дела кхелха малхбузера ламарой Турце. Герзан ницкъ ца тоьллачохь ахчано гӀуллакх до. Со тешна ву, вай правительство гуш юкъа а ца гӀерташ, нохчий Турце кхалхалург хиларх. Ахьа-м сов тешош лаьтта. Ткъа хьан лоцур ду и гӀуллакх шена тӀе? И дерриг вовшахтоха а, чекхдаккха а ша-тайпа стаг ма оьшу, правительство, нохчий теша. Ахь боху стаг хьуна хьалха ву. Оьрсийн эпсарна инарла велахь, нохчий чӀогӀа теша сох. Нохчашна юккъехь хьан сий дуйла хаьа суна. Амма хала а, дукха а хан езаш, шеконехь гӀуллакх ду хьуна дагадеанарг. Тхоьгара хӀун оьшур дара хьуна? Масех стаг эца, цкъачунна 10 000 сом ахча а, Тифлисехь кечъяйтий, нохчий Турце дӀабоьхуш, цигахь царна дала долуьйтур ду бохуш, султанан цӀарах прокламацеш а, правительствос шайн лаамехь Турце кхелхачу нохчашна гӀо дан тӀелацам а, и гӀуллакх вовшахтохархо правительство хилар а, долор соьгара схьадаьлла хилар йоккхачу къайлехь латтор а. Мекхийн юьхкаш хьийзош, жимма ойла йира Лорис-Маликовс. Кхузахь-м хьан кхиам хуьлуьйтур вай. Ткъа туркойн правительство реза хир юй те нохчий тӀелаца? Кубанера дӀабаханчу ламарошна сийсош ю Турци. Уьш, дӀатарбан ницкъ боцуш, гӀаттаелла, хьийза султанан правительство. Ткъа кхелхинарш хӀинца юккъе а ца бевлла. ДӀакхаьчнарш мича хьолехь бу? Ерзанчу стигал кӀел цамгарший, мацаллой хьоькхуш, бухарчу бахархойх леташ, талораш еш, дахарехьа къуьйсуш. Цаьргара хьал ца хууш хир ма бац нохчий. Цигара гӀуллакхаш нисдан Константинополе гӀур ву со, сиха жоп делира Кундуховс. Сан яккхий зӀенаш ма ю султанан гонаца, кхиаме дог доху ас. Ванах, оцу нохчийн ма чӀогӀа бала кхаьчна хьан. Даг чӀеккхира Лорис-Маликовна. ХӀун ду те ахь дагалаьцнарг, Дамуна? Эххар хаттаза ца Ӏавелира иза. Нагахь къайлаха дацахь, цхьана хаттарна жоп лохьа, долийра цо, Кундуховс ма-дарра дуьйцур доцийла хууш ехь. И бала хьайн коча эца хӀунда гӀерта хьо? Суна хӀун пайда хуьлу бохург ду-кх хьан иза, велавелира Кундухов, командующийн бӀаьра а вогӀавелла. Цхьа а тайпа а, нагахь сан дагахь дерг суна кхочушдалахь, гӀаттаман кечло нохчий керлачу бохамах я, нийса аьлча, хӀаллакьхиларх, ткъа правительство цаьрца керлачу тӀамах кӀелхьарйоккху ас. ЦӀога гуш аьшпаш бутт ахь цхьогал. Дагахь велавелира Лорис-Маликов. КӀус бен ца гуш, хьулваллалц нохчийн цӀийлахь ву хьо. ХӀинца, цӀеххьана цара хьуна къа хетта аьлча, мила тешар вара? ХӀета хьайна хӀума а ца доьху ахь? Сан сайн дуьхьа хӀума а дац, вай юкъарчу гӀуллакхан дуьхьа ду. Нагахь правительствон уггар къаьрмазечу декъан коьрте а хӀоьттина, сайн доьзалца цхьаьна со Турце вахча, правительствон доккха гӀуллакх дац иза? Цундела правительстве дехар хир ду сан, цига дӀаваха сайна пурба далар а, сайн мохк дӀаэцар а. ХӀуъу елахь цхьа къайлаха Ӏалашо ю хӀокхуьнан. Кху махкара дӀавала воллу. Амма хӀунда? Хьо вагахьара жоьжахатин цӀергахь, и хьерий нохчий сан кочара бевлчхьана. Турце кхелхинчу ах миллионан ламарочун тӀаьххье цхьа хӀийре вахарх тхан хӀун галдолу? Дукха дуй хьан латта? — хаьттира Лорис-Маликов шена дерриг дика хуушехь. 2008 десятин, тӀулгах доьттина цӀа, гӀишлош, мел мах боьхур бу ахь хьайн именех? Лаххара 45 000 сом. Нах Ӏовдалбелхьара ма хьекъале стаг вара хьо. 15 000 соьман лакхара бац-кх цуьнан мах. ТӀаьххьара кхин цхьа дехар дара сан, бехкала вахана командующийга хьаьжира Кундухов. Нагахь реза берш нислахь, соьца дӀакхалха, хӀирашна бакъо ялар. Мел хир бу уьштанаш? 4-5 эзар доьзал. Дела, эххар и сан доӀан жоп делира-кх ахь. Нагахь хӀокху стага дагалаьцнарг кхиамца чекхдалахь, хӀара сан область уггар хьеречу талорхойх цӀанло. Дика ду, Муса Алхазович, хьан идея ас сиха дӀакхетор ю цуьнан императоран локхалле Михаил Николаевиче. Ши инарла хьалагӀаьттира. Вовшаш реза хилла доггах куьйгаш лаьцна дӀасакъаьстира и шиъ. Хьаша дӀавахча хӀокху массех баттахь дуьххьара самукъадаьлла Михаил Тариэлевич сиха Карцевга кехат яздан охьахиира. Ас хьоьга хьалха ма яздара, кху сахьт хӀоьттинчу хьоло, йоккхачуй, жимачуй Нохчийчуьра бахархой тӀехиндерг тӀаьххьара а, гуттаренна а къастийна. Оцу къоме лаьттанца хӀоттийначу хьоло, я иза буххенца хийца доьзуьйту вай, я оцу крайхь лаххара кху гергарчу 10 шарахь хӀинца кхузахь долу эскарш латто доьзуьйту вай. Муьлхха а гӀаттам хьаша а, туземчу юкъа дӀасабаьржина гӀалгӀазкхий бахархой царах ларбан. Ас хьалха а яздина, йоккхачуй, жимачуй Нохчийчоьний бахархой жимачу ГӀебартий, Сунженский гӀалгӀазкхий махка тӀе кхалхо безар, нохчашна тӀе текхамаш бахка безар. Ломан когашца дӀа Владикавказна а тӀера гӀумкхий аренна а тӀе хӀоттош, гӀалгӀазкхий станиций керла лини йилларца и къам шина декъе декъарой бен, нохчийн гӀуллакх гуттаренна а чекхдоккхург ца хилар. Нохчашца дерг чекх ца даьккхича, вай гӀуллакх цкъа а чӀагӀлур дац Теркан областехь а, Дагестанехь а. Амма луьра дуьхьало ца еш нохчий цигара дӀабевр бу бохург хьехо а ца оьшу. Цундела суна лаьа, Теркан областехь вай кхидӀа а дан дезачу гӀуллакхийн боккха аьтто хир болуш инарла-майор Кундуховс сайна тӀедеана гӀуллакх хьан локхалле сиха дӀахаийта. Нагахь инарла Кундуховна хьалха диллар, цуьнан императорский локхалло къобалдахь, ма хуьлу сиха и план кхочушъян цунна бакъо ялар бакъахьа хета суна. Цундела хьан локхалле чӀогӀа дехар ду сан, оцу гӀуллакхана сийлахь воккхачу элера бакъо ехар а, нагахь цо иза лахь, уггар хьалха вогӀучу курьерца а, я телеграфан депешица а сайга хаам бар а. ВорхӀалгӀа май, 1864-гӀа шо, номер 34. Владикавказ-гӀала. Цул тӀаьхьа нийсса 10 де даьлча, Лорис-Маликовга телеграмма кхечира. Владикавказерчу телеграфе, Патира, телеграмма номер 198. ВурхӀитталгӀа май, 1864-гӀа шо. Правительственный. Владикавказ, эскарийн командующийга. Сийлахь воккха эла реза ву инарла К. предложенина, буьззина кхиам хуьлийла а лаьа. Гена мел бехий дика ду. Карцев.